Вай цхьа жима стага даийтина долуш долу хаттар, вайн уггаре хьалхарниг Дала Къуръан чохь а, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шолгӀаниг суннатехь, кӀозлагӀа вай Ӏадатехь, вай гӀиллакхаца. Цунах иштта цхьацца таллам бина, делахь цхьа дукха деха а ца дуьйцуш, доцца ала лиъна ду вайна. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь ма боху: «الدين النصيحة». Дин вайна дика насихьат бу, дика хьехам бу. Уггаре хьалхарниг вай дин тӀе товжа деза, шолгӀаниг вай Ӏадат тӀе товжа деза, хаза Ӏадат тӀе товжа деза. Нагахь санна жима стаг, хьо хила ма-веззара хьо къонах, нохчий къонах хьо хила а гӀерташ велахь. Нагахь санна вай жима йоӀ, хьо нохчий къонах йоӀ хила а лаьаш елахь, уггаре хьалхарниг дин чу хьажа еза хьо, шолгӀаниг хьайн хаза Ӏадат чу хьажа веза. Массо а вай. ТӀаккха вай динехь а, вай хаза Ӏадатехь а дац боьрша стаг зударех тарлуш, зударий божарех тарлуш дац вай. ХӀора стаганна шен доза ду, зудчунна шен доза ду и тӀедухуш долу бедар. ХӀинца вай, тахана вайна даийтина долуш долу хаттар, вай кхуза, хӀокху вай шахьар чохь а, иштта Европехь аренца болуш болу зудабераша, уьш хечаш йоьхна лелаш ду боху. И хеча йохар динехь муха ду, нохчийн Ӏадатехь муха ду бохуш дерг вай. Тахана оцу зудаберига дехар деш боху вай, цунна хаза хьехам беш боху вай. Оцу, къаьстина дай вай ца буьйцу, оцу и йоӀарий хеча а йоьхна ара йолуьйтуш йолуш йолу оцу йоӀан ненига а боху вай. Кхана, тахана, иза, иштта и хеча а йоьхна, ахь и лелийчий, кхана цхьаьний цӀен тӀе и яхчий, иза цуьнан цӀийнан да тӀера хӀара хеча дӀа а яккхий, хаза зудчун кец, куц, кеп хьаэца аьлчий, оцу йоӀо, оцу хьан йоӀо, и шен зудчун кеп хьа ца эцар кхоьруш яздо-кх вай хӀара къамел тахана. Сан ас тахана хьоьга яллалца а лелийна ас хӀара хеча, ас тахана а лелор ю, аьлла, и оцу цуьнан характер вайна хаа ма хаьа, хӀоранна вешан доьзал характерш. ТӀаккха и шун нуц бохуш верг, оцу йоӀан дола дан волавелча, цу шина юкъа и дов тӀом баьлча, тахана хуьлуш дерг ду шуна и. Тахана уже практике дӀадоьдуш ду шуна и. И цунна хьехам бан, и цуьнан ийманехь, исламехь и нисса велчи, царна юкъа и дов тӀом болу. Хьо молла хилла, хьо маца дуьйна молла хилла, бохуш, и къамелаш деш болуш болу зударий. Тахана мел чӀогӀа ийманца и гӀийла хилчи а, оцу къонахчунна лаьа шен хӀусамнана хаза зудчунах таръяла оьзда тӀедогӀу. Суна тхан денана, цунна и ца гина, амма сан ненан-нана, вай Ӏадате хьаьвзича, сан ненан-нана чухула мас дӀакъайлохуш цкъа чухта а туьллий, тӀаккха цу тӀехула йолкх лелийна ю-кх. Иштта вай дай, вай вара а нана иштта лелла ю шуна. Вай вара дай бохуш, вара нана вай бохуш, вай дуьйцуш делахь а, вай Ӏадат ю. Вай Ӏадато оьзда тӀедогӀу. Вай дин исламо хьан меже тӀейоккхуш йолуш йолу хеча хуьлийла, коч хуьлийла, меже тӀейоккхуш йолуш йолу хӀума иза цунах ларло боху вай, иза мегаш дац. Хьайн хӀусамехь, хьайн цӀийнан дена хьалха, шайн да-нана йиша-вашана хьалха эццехь йохьа мегар ду хьуна и хеча, арахь адамашна юкъа йолуш, къонахаш болчу адамашна юкъа йолучу хенахь, иза мегаш дац, иза хьарам ду. Цундела вай коьртаниг боху, оцу йоӀашна царна хаза хьехам беш, царна хаза хьехам беш, яздо-кх вай хӀара къамел. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь вай чекхъенгахь: «الإثم ما حاك في نفسك». Исма, къа хӀун ду хьуна аьлчи, хьан сино шеконехь ду-кх хӀара бохуш хьоьхуш дерг, дика дац хӀара бохуш хьоьхуш дерг, и дика дац шуна иза, шу синошна хаьа шуна и дика доцийла. Хаза оьзда тӀе а доьхна араяьлла йолуш йолу нохчийн йоӀ мел сийлахь, еза ю хаьий шуна. Дела реза хуьлийла шуна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.